Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Бүгүҥҥү биһиги биэриибит сүрүн ыалдьыта кини туһунан кылгастык билиһиннэрэр буоллахха маннык. Кинитэ суох саха эстрадата хайдах да табыллыбат. Оннук суолталаах киһи. Оттон кини бастакы тахсыбыт көрдөөх тэбинэттээх ырыатын оччотооҕу дьалхааннаах тоҕуһуну сыллар ыччаттара эндэппэккэ билэллэр. Онон ытыс дохсун тыаһынан көрсүөҕүҥ Саха Республикатын культуратын туйгуна, Дуораан Рекорд студия салайааччыта Бекка Бөтүрүөп биһиги студиябытын мааны ыалдьыта, төрөөбүт күҥҥүнэн итии истиҥ эҕэрдэ, көрөөччүлэрбит уонна сүгүрүйээччилэрин ааттарыттан сибэкки дьэрбэтин бэлэх уунабыт. Дьэ, баһаҕаста олор, Бекка. Дьэ, доҕоттор. Барыгытыгар өссө төгүл үтүө киэһэ буолуохтун. Бүгүн биһиэхэ Бүөккэ Чэрэ, бу төрөөбүт күҥҥүн көрсө эн тула доҕотторгун мустуҥ уонна дьэ көрөөччүлэриҥ биллэн турар экран нөҥүө сүрдээҕин кэтэһэн күүтэн олорор буолуохтаахтар. Кэпсэтиибитин саҕалыаҕыҥ. Оттон бу билигин аҕай биһиги дэриэбинэ ырыатын көрдүбүт. Аны сүрдээх бары сонно тута хейдин харахтын хырдыы түһэллэр. Хайдары үөрэ түһэллэр бу ырыаны иһиттэхтэринэ, көрдөхтөрүнэ. Кылгастык дьэ кэпсээр бу ырыа хайдах үөскээбитэй? Уонна оттон дьэ бу таҥаһын сабын оччотооҕу толох бейсболка диэн бу тоҕуһун сыллар таҥаһын дьэ ким эйиэхэ дьэ бу таҥаскын сапкын ыйан биэрбити бэйэн толкуйдаабытын дуу пожалуйста. Те амбаттан ырыаттан ылыахха дии. Ырыаны була туохха майаҕаска олорон оҥорбуппут. Биирдүүлэрим Мүрүчээнэ группа биирдүүлэр табаарыстаахпын ким Гаврил Семеновев тапталаата Гаят диэн бу киһилиин бу дэриэбинэлэрин иккиэн туохтааммыт оҥорбуппут, таҥаммыт оҥорбуппут. Оччолорго ПСР диэн баар этэ, били синтезатор. Онон тохтааммыт таламмыт дьэ матыып буламмыт буратахан кэлбитэ, эмискэ соһуччу баайдык. Онтон буолаана Майаҕа Анатолий Босиков уонна Александр Ермолаев клип устарга көмөлөспүттэрэ, клип устан биэрбиттэрэ. Дьэ уонна ити кэнниттэн итириэбит республиканы бикини тарҕанан туох этэргэ дылы Бүөккүбүтүрүп дэриэбинэ уола диэн буолаабыт бүтэһигэр. Дэлээх дьик дэриэбинэ уола диэн ааты иҥэрбиттэрэ. Оннук. Сөп оттон холобур тиэмэтин дьэ хайдах таллыгыт? Тоҕо ала-чуо дэриэбинэ уола буолла? Оттон этэргэ дылы туох акын диэн дьоннор баалар бу эти киргизтэргин. Онон тугу көрөбүн, ону ыллыыбын диэн курдук буолан таххыбыт. Онон туох этэргэ дылы ити били кэнин көрдөххө кырдьык үҥнэ туора маннык туох истиҥ баар буола. Ол иһин дьонно өбүлүүллэр быалаах. Били тугу көрөбүн, ону ыллыыбын. Дэриэбинэ олоҕуттан бары билэр, хагалар бары билэр булаппыт дии. Этэргэ дылы онон маҕарыш, итирикки да баар. Хаам хайдах баҕарар. Оттон оччолорго эдэр ыччаттар буолан анар куоракка тиийэн охсуйбут, билин да оннук буолаах дии. Куоракка тиийэн охсуйбут куорат киэҥ куоҥ сиргэ барыахтан баҕараллар. Ол аата, ол анаата эмиэ баар буолла итилиэҕэ. Ону ити курдук дьэ. Дьэ көрө бу бүөккэ бу кэннигэр экраҥҥа дьэ бу эн уол оҕото. Манна хастааххыный? Та манна олох эдэр буоллам не манна. Хаһан бүтэ буол. Отон Хүббе бес тик болу си. Оннук болу. Сэ отон ыччат хайдах ылынна? Олох Бастаан туран оччолор оччотооҕу перестройка кэминээҕи ыччатын арыы иһин эмиэ өй санаата уларыйан эрэр. Эн буллаҕына холобур дойдугун ахтыбыт бу тыын сирин туһунан хоһуйбутун муодаҕа киирэн хайдах дьон ону ылынан дьэ быһы билээтэ аһынааҕар. Онно кистэлэҥэ туохханый? Дьоло билбэтим ээ. Ол кистэлэҥин билэрим элэ баччааҥы оттон наар популярнай олор хуруйах битэ битэ буолла. Оны талбыт таҥана э айбыт таҥана бэйэтэ билэр буолла дии. Онтон онно дьон тоҕо билээбитин дьон оттон ити гынаады буолар аат. Бэйэм билбэт буолам холобура. Сөп, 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 бэт. Чэ, онтон бүтүн биир час бар биһиги бүгүҥҥү биэрибитигэр онон дьэ аргыый наллаан дьэ бүөккэ бүтүрүөп диэн кимий диэн өссө төгүл үчүгэйдик арыйар гына толору арыйар гына биһиги бүгүн кэпсэтиэххэ. Оттон сахалыы сиэринэн кимтэн киинэ хантан ханнаах буоларгын ыйытыахха. Отен Уус Алдан ыччата буоллаҕын дии. Оҕо сааһын туһунан, төрөппүттэриҥ туһунан, бииргэ төрөөбүттэрин туһунан диэн хаҕалыах. Сөбэм Уус Алдан Майаҕас диэн дэриэбинэттэ сылдьабын. Майаҕас диэн дэриэбинэ, Дагылы Кыракый дэриэбинэ Бороҕоҥҥо илдьибит дьоно билэллэр буолуо, Бороҕон утары баар, көстөн турар Бороҕонтон, Мөрө алааска. Так, тин нэһилиэнньэтэ хас диэххэ эбий? 405 дии буолуо. Билин хайдаабыта буолуо. Хэп. Оттон төрөппүттэрим барахсаттар Петров Семен Константинович уонна Доровня Розалия Алексеевна диэннэр этилэр, билин уохтар. Бииргэ төрөөбүт дьоннорум буолана, бииргэ төрөөбүт убайым Майаҕаска баар, онно олорон үлэлиир, дьиэ кэргэнэ оҕолоро баран да бааллар. Балтым Александр Семенович диэн баар. Бу киһибит эмиэ ыал амарах ийэтэ. Мындааба диэн бөһүөлэккэ баар, Майаҕастан чугас. Онтон бииргэ төрөөбүт эдьиийим Намҥа Салбан диэн дэриэбинэҕэ туохтуур кулуупка үлэлиир. Эмиэ оҕуруу бөҕөтө. Онон бу куораккалар киһи постоянно туох өрүүтүн мэлдьитин туох пельмени туба кэлэллэ бараллар. Аймахтарын түһэр сирдэрэ эйиэхэ ийэ. Оннук курдук. Сөп. Көрүбүккэ. Дьэ бу эманна бу тарбыйах таһыгар тураҕын, Аньиирэй таһыгар баттаҕын ити иннигэр чуолкан эрэ барды ити. Оччотооҕу кэм муодата оҕолор инник кириэллэр ити. Атын барыбыт инник кириэллэр ити. Маннык уһун баттаҕын дьэ кимиэхэ да көрдөйдүм. Урут кылаанньытыгы тибигис бу хааскаба буоллаана бары инник туохтаамын испиискэ хаата хаҕа баттахтаа дьоннор оччолорго бутуробут. Онон билин оннук урут оннук муода буолар ааты билбэтим. Синник курдук. Итичилэ оҕо дьаҥын хайда этигини бэйэн майгыгына? Хайда диэхой. Мени этигин дуу? Эбэтэр Хин дьоннору кытта тэҥҥэ сылдьан мин миниктир буолаабатым. Эдэргэлла Ийэм ынах көрөр этэ, туодаярка буолла. Ол иһин хайылыкка, наар хайылыкка хайылыр этибит. Оҕо сылдьан ол иһин эдэргэлла моҕотойдоон хайаан те. Сайылык оҕотун сиэринэн. Сайылык оҕотун сиэринэн тыаҕа таххан дэлби чаччыгын өрүөтүн инни быһалаат битчэ мин баракаас бап булаччы. Сөп. Отон оскуолаҕа хайдах үөрэммиккиний? Үөрэх чааһыгар. Оскуолаҕа буоллаҕына туох киһи диэттэххэ алтыс кылааска отличник этибит. Отличник этим. Алтыс класска диэри. Көрө доҕоттор. Онтон Онтон ахыс кылааска ылы туохтан каршист буола албыппыт. Онтон буолааны туох майааска аҕыс кылаас оскуола бар буолла Онон оскуола көстүү. Мороҕон киирдибит. Онно дьэ интернакка олоруу иин буолла дьэ. Кэкки ыарахаттар. Кэкки ыарахаттар олох көчүмүйэндэр Бастакы чэппэ күчүлэ иккилени ыспытым хайаатым дьэ. Ота иһин бэйэбин туох Төрөппүттэргиттэн ойдон бардаҕын дии интернетке. Көҥүл халгын жакаама диэххэ. Иннигинэн туохха чэ аттестааппар ти биир үстээппин ээ. Уонна иһин барыта түөрт биэс сыаналар. Ола үчүгэй эбит. Сөп. Хаамый сөбүлүүр предметиҥ? Хаамый сөбүлүүр предметим диэ. Оттон нуучча тыла ийэ. Нуучча тыла үчүгэй. Нуучча тылыгар туох этэргэ улахан ыарахаттары көрсүбэтэхпит иннинэн нуучча тыла диэххэ сөп нуучча тыла. Уонна буолан туохха класспыт халайааччыта ахсыс класска туохха биһиги туохха үөрэппит. Математика, физика диэбиккэ тутти. Онон хайдах туохха бу кылааспыт салайааччыта этэргэ оччолорго учуутал икки киһи курдук буолла дии. Иннигинэн буолла туох хайдах эрэ ити предметтэр быдан чугастар этэ. Ити геометрия, математика, физика диэбит курдуктар. Уонна ханныкка үөрэнэ бардыҥ? Оскуола бүтэрэн бараҥҥын. Онус кылааһы бүтэрэн баран туох аттестаппын биир истээхпин географияҕа һэ. Ол иһин буоллаҕына Бүттүрүп, бүтүрүп диэбиттэрин курдук кэлэмин географическайга кэлэн туттарыстым. Бүттүҥ бүтүрүп дииллэр аа Географическайга туттарыстым. Онно буолана туппун биэс түөрт сыанаҕа хайаатым. Экзамен туттардым кэнэ оччолорго туох чэм баарда. Били колхозка, обхозка үлэм Оскуола, производство, үрдүк үөрэх диэн. Оччону ол иһин онус класска бүтэрэн маһараатыга бүтчүнү хайыллар этэ. Наһаа улаатаабат этилэр дии. Онтон экзамен туттаран бараммын тиийдим, тиийэммин ЕГУга туох баар этэ маннык. Ким киирбит, ким киирбит испииһэгэ баар буолла дии. Онно көрдүм, суох эппин диэн буолла дии. Туохтаатым, хомойдоҕум дии, хомойоммун приемный комиссия киирдим, уонна документ ыла кэллим диэбиппэр өр-дөр кырдьаан булбатылар һэ. Онтон буолан онтуйум туохха вольниктар диэн бааллар эбит. Вольнослушатель диэн һэ, оччолорго. Ол аата буоллаҕына бу тугуй диэн ыйыттаҕым дии. Студент буолбатах эн вольнослушатель ону була эттилэр эн буоллаҕына туох диэн. студеҥҥа студент буолбатаххын гынан студеҥҥа тибилги үөрэннэҕин эйиэхэ общага билбэппит гынан биир студент курдаһынан дииллэр. Уонна биир эмэ оҕо үүрүлүннэҕинэ, иннээтэҕинэ биир эмэ оҕо быраҕан барда, ол онно онно киириэххин сөп дииллэр. Ону мин санаатым хайдары кими да ол миэстэтиттэн үүрдэр сатаабатах киһи бараммын нүкүм хомуйан баран төттөрү майаҕастаах аллаам дии. Иннигинэн үөрэхтэнэн бүттүбүт. Үөрэхтэн бүттүбүт онно пока. Сен курдук хаттын этэ. Сөп, дотон дьин тириһине бит э. Ара билин үөрэммитин ити буола дьолох атын эйгэ баран хаалбыт буолуохун эмиэ эбит э. Онно курдук буолуо этэ. Сөп, онтон дьэ этэллэр дики бүккү бөтүрүөп олох аан бастаан саҕалаабытыгар дьэ бэйэтэ туох бар магнитофонун атыылаһан, туох бар дьэ инструменнарын бэйэтэ булунан дьэ бу бөлөҕү тэрийбит диэн дьэ оруннаах этии да. Түмүрүчээнэ бөлөххө туохха аҕам оҕонньор барахсан туох крестьянскай хаһаайыстыба буолла дии. Дьэ кини хантан үһүлэҕин хаччы булан аппаратура тыллаан оччолорго дьэ хаччы бөҕөнү мачайдааммыт Ленинград куораттан тиийэммит аппаратура тыллааммыт туохха Уус Алдаҥҥа хуох аппаратуралаах Мүрүчээнэ ансаамбыл буола сылдьыппыт. Ону туохха ону инструмент эмиэ ыллахпыт дии. Ону туох ким ол дьоннорум өйөөннөр Уонна туохха ити гастролга сылдьарбытыгар этэргэ дылы туохха хопкуоска массыына баар ити биир ЗИЛ массыына. Онно этэргэ дылы маас быраҕан баран дьэ оройуон устун гастрол гастролдуур этибит. Ол колонкаларбытын соһо-соһо. Чэ бу мин бу билин бу истэ олорор ыччаттар сөҕөр булуохтаахтар. Хепте бу хайдах дьиҥ дьиҥэр ол ата ото бэйэҥ киһи бэйэтэ баҕардаҕына баҕа санаатын то олоххо киллэрэр быллаай. Инигин эн билигин буолороҥҥун үөһэттэн диэххин сөп буолла. Инник. Оннук, оннук курдук. Барыта сүүрэн-көтөн. Онто холобур сонно тута тута табыллыбыта да уһуохту холобур ырыан тойугун эбэтэр бастаан иһин биир өр баҕайы ыллыы сатаабыккын ким да сэҥээрбэтэҕэ онтон оннук түгэннэр бааллара да эбэтэр олох бу ыллаатын да сонно тута бүккэ бүтүрүп булан хаалдым. Ини мин биирэ тэбэн да туох майаҕаска туох биир группа бар буолла дии. Аньан тугуллар иккин дьонно баҕарбатар дистер булуктара дии. Браник бул первый буолун хаҥа дьэ буолун такхан дьэ биричээн аайы ол туох олохтоох дьонно үөрэллэр. Онтон ити биргүллээбит дьоннорум ити ол Анатолий Дмитриев, Анатолий Стручков, ити Миричээн группын Александр Дмитриев, Гаврил Сибунов. Илер этэргэ дылы бу саха инструменталистара үрдээх үчүгэй дьон үчүгэй таһымнаах дьоннор этилэр дии. Инньэ гынан буоллаҕына туох музыкабыт туох наһаа төмөлтөҕө ох быһалаата диэххэ табык инньэ фестиваль киирэн үрдээх туох грамотаҥ барааччыбыт хидилээттик кыттар этибит. Отон мин оннук ыналыбын билин билиҥҥи кэмтэн көрөммүн. Дьэ ити курдук. Оттон дьэ бүккэ салгыы Саамай дьоҥҥо-сэргэҕэ биллибит бөлөҕүҥ Дуораан буолар буоллаҕа. Дьэ Мүрүшээнэттэн Дуорааҥҥа таһас кэллиҥ. Дуораан тэрийдиҥ. Чэ, дьон дьэ ол туһунан баһааса кэпсиэххэ. Манна эн оччотооҕу кэмҥэ тэҥҥэ ылласпыт доҕоруҥ Николай олорор. Баһааса дьэ кэпсэтиигэ кыттыҥ. Бары дьэ Оттон тоҕуһун сыллардааҕы саха сырата диэтэххэ Дуораан диэн бөлөх диэн барыбытыгар өйбүтүгэр бастакынан тута киирэр. Дьэ, бэрт оннук суолталаах барыбытыгар бөлөх буолар. Дьэ, хаһыа буолан тэрийдигит? Дьэ, аан бастаан ити бөлөҕү тэрийиигэ буолар биир общага этэргэ ити географическай үөрэххэ киирбэтэҕим туора эмиэ үчүгэйдээх буолан ол кэнниттэн били армията кэлэн бараммын туох иирдэм рояж диэн баар да билим баар русское обучение в якутской школе диэн ити филологический факультекка баар буолла онно үөрэххэ киирэн бараммын Бу Николай Прокопьевы көрсөбүн, Геннадий Бечеряков баар, уонна ким хаамай тутаах киһибит Николай Прокопьев старший диэн баар дэһэр. Кини буолан оччолорго билбэт була продюсер диэн тыл суох этэ. Кини буола биһини туох халайан иннэн түмэн группа курдук биһибит маннык кэнсиэрдэбинин тэрийэн иннэ кини халайа сылдьыбыта. Үтэн анньа сылдьыбыт киһи. Үтэн анньа сылдьыбыта. Чеколя кэпсээ уонна хокуютун. Кылгастык кэпсээдэх оннук. Кырдык оттон улахан сабыдыал оннуҥ орбот киһибит. То биһи бастаан ол подготовкаҕа киирэммит рабфак диэн баар. Төсө кистээн эттэхэ. Рабфак киирнэ киирдэхпит. Ол онно бары биир киирнэ диэппит биир группаҕа практически биир хоско олорбуппут. Онно ол хос ити ол хоспут уолаттарын Олег Гоголев эмиэ биһиэхэ Дуорааҥҥа биллэрээччинэн иэн сылдьар этэ. Конференц диэн ити ол хааныбыт да. Онон ол хаҕына мустан уолаттар арай Бүөккэлээх Гена ханнара бараллар да бараллар, суксуруһаллар да суксуруһаллар. Ким буоллаҕына 14 корпуска. Тоҕо эрэ туох балаҕан культ массовый сектор оҥоро ааспыттар этэ. Мин иллэҥэ суох киһи онно конкурс ыйын тэрийэллэбин ырыа киэним. Баттатан туйбут остуоруйа элбэх киһи телевизорга кэпсээбэт остуоруйата буолмайат. Онтон кылгастык кэпсээтэххэ арай бөлөх тэринэ сылдьаллар эбит. Хата ол хаҕана культурнай центрга үчүгэй баайдык аппаратура ыйын баар эбит этэ. Онно ол культурнай центр базатыгар биһиги кэлэҥҥит Бүөкэлээх баран кэпсэттэхтэрэ дьону кэлэҥҥит оонньоон эрчиллин диэннэр биир кып-кыра хоһу туран биэрбиттэр этэ. Ол онно биһи эрчиллэммит. Ону биһи буолуо да, ол Бүөкэлээх гиэнэ бараллар, тугу эрэ эрчийэллэр, тугу эрэ тыаһыыллар, тугу эрэ оонньууллар. Мин ымсыырабын да буоллар, хаҥарбаппын ба. Ыҥырбаттар да ыҥырбаттар. Биир хоско олоробут да ыҥырбаттар, бэйэлэрэ бара аалаллар, тугу эрэ кэпсэтэн бараннар. Онтон туох куонкурус тэрийдим. Ырыа куонкуруһун. Чэ оннук буолла. Гитарнай ырыа куонкуруһун тэрийэн бараммын манна диэн этэ киһиргээбэккэ эттэххэ бастаатым баттан. Бэйэм баста, бэйэм тэрийэн ба бэйэм же бастаатым. Онно били бириспин о ди гитара ылбаккабын диэбитим онно. Атын жюриларбын атыттар этэ. Бэйэм жюри гымматаам онно туохтааны буруйум суох. Онно ким Бичирээкэп гиэнэ ити кэнники дуорааҥҥа тахсыбыт ырыа Туйарыма Куону ыллаабытым, онно олох өрүһэ диэн ырыаны ыллаабытым. Ол онон бастаан тахсыбытым. Дьэ онно бастаабыппыттан табаарыстарым миигин чэ басаан да диэбиттэрэ. Дьэ бэлиэтии көрдүлэр дьэ. Онтон ылыы уохтар эбитэ буолла. Түннүгүм кырыалаах ньууруга Эйигин уруйдубун Таммалыыр хараҕым улара Эн кэрэ дьүһүҥҥүн суурайан Умулунна сырдык тапталбыт сулуһа Эн биһик тус-туспа кытылларбыт Умулунна сырдык тапталбыт сулуһа Эн биһик тус-туспа Билигин манна биһи көрүөххэ иҥэрэ биир бастакы хоҕус эрдэтээҥи хоҕус интервьютун көрүөххэ иҥэрэ баһаалыста холбооҥ эрэ. Бу альбомҥа киирбит ырыалартан ырыалар барыларын миэннэрэ уонна буоллаҕына биир таптал ааспыта диэн ырыаны табаарыһым Геннадий Бичеряков биэрбитэ. Бу Геннадий Бичеряков диэн Дурааҥҥа сылдьан Туйаарма Куо диэн сымыйа барыта таптал диэн суох, Умуллубут сулус диэн сүрдээх хитовай, биллибит ырыаларын суруйбут киһи. Геннадий туһунан этэн аһардым. Оттон билигин кинилиин холобур айар үлэҕитигэр алтыһаҕыт да? Геннадий Бисеряковтыын. Геннадий Петрович билим бэйэтэ үрдэ улахан үлэлээх киһи. Кини хаһыат эйгэтэ сылдьар, прессаҕа сылдьар. Иннинэ быыс буллаҕына кэлэн барааччы ити студияҕа. Ону кыракый маннык ырыалар эми кучу мадьыгынааччыбыт. Уонна билин туохха уопсайынан бу кэнники кэмҥэ ити Дуораан диэн группа бөлөх буолла дии. Ити Дуораан бөлөҕү буллана хайдах гынан эмиэ туох Биирдэ түмсэн кэнсирдээбит киһи диэн эмиэ ити курдук хааска түспүт киһи диэн эмиэ ханаала кэлэллэр гынан төдүк пока кытарбакка сылдьар. Бары үтүө тараа дьонно буллахпыт дии. Баҕар табыллыаттан олох халга көрдөрөн ийэҕэ. Алексей Васильевич, дьэ мен де бу дуорааннары бэккэ өйдүүр билэр киһи буолуохтааххын, онон дьэ баһаалыста кэпсэтиигэ бэйэн тугу этиэҥ этэй бастаан дуораан туһунан, онтон дьэ бүөккэбит туһунан. Биһи итак уһун сылларга Чораан ансамбл туох боо буоллахпыт дии. Концерт бөҕөтө, гастрол бөҕөтө. Ол кэмҥэттэн үлэ-хамнас саамай күөстүүргүөр кэмигэр сылдьаммыт студеннарга бу Дураан бөлөх диэн баар буолбут диэн. Олор ырыалара кассеталаах бобинаҕа суруллубут ырыаларын игин истэн эмиэ осонун республика туох культура хамсааһын буола туран эмиэ эргии сылдьар этибит. Инньэ гынан бу дуорааннары ол оччолортон билбиппит. Онтон ол кэнниттэн алтыһыы элбэх буолла диэти табык фестивальтан онтон даҕаны ити кэлин кэмнэргэ барытыгар. Отон холобур эһиги чорооҥҥут этэргил билигин классическай кэриэтэ буоллаҕа дии. Дьаха сүрдээх биллибит ырыалары дьон хөбүлүүр ырыаларын лыыһырар таххатына арай ыччат таххан дьэ дьол икки сор икки арахсыспат инди куду инди кудук тыллардаах ырыалары истэҥҥит бастаан хайдах ылынныгытый? Эһиэнэ оттон умнуллубат онус кылаас ин туһунан лыыһыртахха түшүй бай чорооҥҥо. Ары ол атын баҕайы ис хоһоонноох ырыалар тахан бардылар. Ду хим биэн истэ сонно тута бу хөбүлээбитин ду. Оттон оннук ажаха хөбүлээбитим диэн ааппыт. Хайдара би биле туоха музыка ары идэтии таһымыгар биле аранжировка туох ген улахан композиционный хабааннар ырыалар еген оҥортуу сылдьар буоллах. Манна буоллаана боппурустой аккордарда, борустой толоруу Ону били ыччат Ол ол туһунан кэпсэтии буолбута. Убайда кэлэн замечание биэрбиттэрэ. Наартаннык. Дьэ үчүгэй эбит аха. Ол гынан баран туох буоллахпыт. Биһи кинилэр ырыаларын били ыччаттар тоҕо сөбүлүүллэрэ диэн эмиэ токкуй киирбитэ. Тоҕо бу боростуой ыччаттар, оҕолор бары сөбүлээннэр үрдэҕин ол хас биирдии түннүктэн, хас биирдии ыалга ханна баара тиийдэххэ куруук кинилэр ырыалар тыаһыы иһдэр буолаха. Онно биһи ити тоҕуон сылларга оҕолорбут эмиэ били сымыйа таптал диэн уох дии кыпкыра дьоннор ыллыылларын ону мин дьиктиргиир Тоҕо кинилэр матыыптара бу түргэнник оҕоҕо ыччакка киирэри уонна хайыырый диэн. Онтон итинник эмиэ баар буолуохтаах диэн. Кэлин муударай буолан истээх ахсын итини атын хараххынан көрөҕүн. Оччолорго оттон биһи били ол эйгэҕэ үлэлии сылдьаммыт Вот маннык группа баар буолбут. Улаханнык оттон уолаттар да билсибит киһиҥин диэн баҕаһына бар, онтон билсэн киирэн бардахпыт. Онтон бары уже доҕордоһон, бары ити хайысхаҕа үлэлээччилэр бары бииргэлэһэн барбыт. Хахалар ити аҕыйах буолла. Группа да аҕыйах. Отон холобур ханнык ити бөлөхтөрү ылан буоллахха ким эрэ арҕаа дойдулар дуу, Россия дуу ырыаһыттарын үтүктэллэр. Тэһи дуорааннар олох хайдар бэйэҕэ туспа суола буочардаах буолан биэрбиккит. Арыйда хахалыы оҕус тыыннаах да эбит Аан бастаан ити туох Мүрүшээнэ оонньуу сылдьан буолла дии. Мүрүшээнэ оонньуу сылдьан син биир туохха бу Алексей Васильевичтаах улахан быдыллаахтар һэ. Балар кэлэн Москваҕа үөрэнэн кэлэн баран гастроллаатылар, кэнсиэрдээтилэр. Онно иһиттим. Иһиттим хайдах маннык Хака ырыатын маннык ыллыахха, маннык аранжировкалаа, маннык толоруохха сөп диэн атыннык олох атыннык иһиллэр, олох сибиһи иһиллэр буолла дии. Аны буолана онтон аны кэнники туох кассетаҕа чолбоннору иһиттибит. Онтон иһэргэлэр кассетаны эмиэ булан иһиттибит. Дьэ олох туох этэргэ дылы маннык информационный взрыв диэххэ манна буолаалла дии. Онтон ол бір аны кино диэн группа кэлбитэ. Онтон мен буолан дораан ырыаларым буола тугу хайаппын баҕарабын, дьүөрэлиэхпин баҕарабын. Бары хорох дьону сөбүлүүллэр, хорох дьону сөбүлээбэттэр, оттон ласковый мать диэн, һэ? Ласковый мать үрдээх олох истиҥ баран оҕолуу баҕайы туохтара кэлэллэр. Уонна буолан хаамы главное буола туох Алексей Васильевич эппитин аккордара аҕыйах олох. Үс түөрт аккордунан ырыаны ылабар хатан лаабыйаҕын дии. Биһи ол оннук этэргэ дылы оччолорго гитараны улаханнык хата буолу билэр да аккордарбыт аҕыйах буолу ол иһин оннук ырыалары уһуруйталааспыт буола. Уонна онтон этэргэ дылы туохха ити ини группа ол ласковый май биһиэхэ хабырыала улахан этэ буолла дии. Ол гынан баран хим бир бу хака эргитиэр бу эдэргэлы билен эн курдук легендарный группалар хим бир оччолорго оны күөннэрэ сылдьаллар этэ ол иһин биһиэхэ эмиэ кулгаахпытыгар баа буолар биһиэхэ дьоно буолахпыт. Ол иһин ити хаддар иккиэн дьүөрэлэһэн ити барыта дьүөрэлэһэн маннык этэргэ холбоһон ласковый майаҥардаах уруйаммыт ыччаттарбыт таардыбыт тугайдахту. Уонна бу манна ханныгына холобура оччолорго Ити музыка диэҥҥэ бары ыччат барыта үрдээн туруммута. Ити хас улуус ахсын. Уонна онно били инструмент үчүгэй суох буолла. Ол үчүгэй инструмент ылаары маарын үчүгэй байдатта дибиэккэ. Туох бар хамнас дары ийэлээ аҕалара кытта хаччылары мунньубуттарын тиийэн баран оҕуруттан аппарат аҕалаҕын. Биһи хамнаспытын барытын инструмеҥҥа барыыр этибит. Дэ үчүгэй фирменнэн инструмент ылбыт киһитин. Хылы быһы үлэлээбэ хаччыгын холур онно кутаа. Таҥас сап диэн буолбакка. Уонна онно тигистэххинэ онтон ордук дьоллоох. Оттон оскуолаҕа диэн уолаттар бары уолаттар бары гитара оонньуур этибит. Хатын минимум үс аккорд иһин биир туталлар уолаттар. Дии. Аны бу этэргэ дылы ким гитара оонньообот кини этэгил туохха оччолорго армияҕа сылдьыбатах дьон курдук көрөҕүн. Эмиэ нуктуорумун дьүөрэлии диэн. Эн ханна хулсулаабыкыный? Туохха Читинская область диэн ааччыбыт. Сөп. Оччолорго икки хыл. Икки хыл. Сөп. Сөп доҕоттор. Билигин буоллаҕына болҕомтобут экраныга Ойуутун үөлэскэ үмүөрэн иллэҕэ, күнүһүн тымныытын таһааран, дьиэрэҥкэй үҥкүүлээн эрдэҕэ. Кыыра кырсалаах кыырайтан, кыыраһа кылыйар кынара, күлүмэс күнүнэн киэн туттан, харчана барахсан. Эһилигитер Варя Максима Оччотооҕуттан трио булах бөлөх. Урукку бу кадрдары көрдөххө хайдаҕай настроение киһи хүргэтэ көтөҕүллэр. Билигин олох уларыйан хаалбыккын эбэтэр чэрэ туох диэн этэй баһаалыста. Бу кадрдары көрө-көрө настроением, конечно, көтөҕүллэр. Макияжпытын, прическабыт наһаа күллэх. Билин көрдөххө. Ну, харыскалары көрө-көрө мин бэбэр из персонажбын возраст мне к лицу было. Дианыбын. Хайда дьэ эһиги хаҕалаатар. Отон эһиги аҕаҕыт бүөккэ бүтүрүөп буллаҕай. Оттон, конечно, ага. Бары билэр курдук. Хайдах бүөккэ эн дьэ түмтүн бу дьоҥҥун? Кыргыттарга. Түпсэ баарыча. Тоҕун алта сыллаахха дии. Николай Донской диэн ырыаһыт бар дии. Ол киниэхэ бык вокалга бир дьикти диэн студияҕа записына кэлбиппит. Ол онно бүк кэлин билсиспиппит. Онно олорор этэ биир киһи компьютерда да компьютерда буолар этэ. Оччолорго косынка диэн онньууну Көхсүтүнэн олорор аха. Нэһиилэ дорооболоһор. Нэһиилэ дорооболоһор аха. Хайдах эрэ ой такой злой какой-то мужчина. Иһин диһанаабыппыт биспитигэр аха. Ону Яшка Александров запистыыр этэ. Записынан бүттүбүт альбоммутун. Онтон Бүөккэ дьэ биһиэхэ биһитини кытта кэпсэттэ. Дьэ кыргыттар миэхэ бу эмиэ ырыа оҥорор сылдьабын. Ону бык вокаллыгыт да из-за этого я вам туох ырыа оҥорон биэриэм диэбиттэр. Ону а да конечно диэн буоллубут биһиги. Мин балтым уонна биһи подругабыт Ира. Дьэ оттон онно барта саҕаланна диэххэ иһин. Бастаан бастакы ырыабыт билигин диэн оччолорго ынырык революция курдук этэ биһиэхэ. Туох рейв направлениелаах этэ. Просто үс биэн тухатар этэ да туга түргэнэ бары да бары олох бары да бары үҥкүү туох бар туох бар туохпутун онно киллэрэр этибит выступлениеларга эти Spice Girls'тар көрө-көрө үтүктэ үтүктэ движениеларын онно постановка бөҕөтүн оҥорор этибит танцевальнай Онно онон оттон выступайдыыр этибит. Иккис ырыабыт Хаарчаана этэ. Онно оттон онно дьэ көрбүккүт бары бары көрбүккүт буолуо клип уһулбуппут. Бар этэ. Эмиэ революционный диэххэ иһин анимационный. Анимационный аһана дьон сэргэтин ылбыт клип этэ. Тон бэйэм да билигин көрө-көрө үөрэбин. Очо продюсергит бүөккэ бүтүрүө буолла эһиэхэ. Самое тон биһитини таһаарбыт, миигин таһаарбыт бу саха эстрадаҕа бүөккэ бүтүрүп буолар буоллаа дии. Салгыы ырыа бөҕөтө айан биэрдин кыргыттаргар. Үчүгэй барыларгын өсө биэтилээбит этиҥ дии. Бэйэҥ ылыаххын сөп этэ. Эн бэйэҥ да толорооччу буоллаҕын. Дуорааннарын да бу Николай Прокопьевка да биэриэххин сөп этэ. Дьэ бу эдэркээн баар кыргыттарга ырыаларгын биэтилээбит этиҥ. Ити вопроска баайд. Николай Прокопьевка биэриэххэ сөп дуо? Варя биэриэххэ сөп дуо? Конечно, Варя буолла. Турун үшүтүк эттэхэ була ким оччолорго була ким уонна таптал туһунан ырыалар дии. Таптал туһунан ырыалар ону бу кэрэчээн кыстахан таптал туһунан ыллаатахтарына этэргэ быдан туох дьоҥҥо тиийимтиэ болар буолла дии. Уонна инне ким Геннадий Печеряков эмиэ кыттыһыылаах. Диэн Геннадий ырыа оҥорон биэрбиппит Максималарга. Гаврил Сивнов эмиэ кыттыгастаах. Онон инни мин хоҕотох эрэ буолбатахпын иһин биир буо табаарыстарбын кытта бииргэ алтыһа дьаммын хайыбын, бииргэ үлэлиибин. Чолорго даҕаны билин үлэлиир дьэбит. Уонна тон. Туох бу Максима диэн бөлөх оччолорго буллаана туохха хахаларга эмиэ туох маны үс кыыс таххан тэҥҥэ ыллыыра маннык Оннук бөлөх суох этэ дии. Поп туох бу эстрада суох этэ. Ол иһин кинилэр хаҕалааччылар буоланнар кинилэр туох эдэгил пионердар буолан инники сылдьаллар. Аан бастакы хордуйан оҥорбут дьон быһыытынан туохха бу дьоҥҥо үрдээҕин таптаппыттара. Онно билиҥҥи таптата сылдьаллар. Ото Варя, чэ ырыаҕытын суруйан биэрэ продюсергыт, билэн турар гастролларгыт программатын оҥорон биэрэрэ буолуо. Оттон дьэ бу имиджкытыгар, сиилгитигэр, чэ бу тас көстүүгүтүгэр хайдах быһаарсаҕытый бэйэҕит дуу, эбэтэр өссө ким эрэ Ото бэйэбит буоллаа дьэ. Бэйэҕит, аха. Бүккэ очолорго биһиэхэ не не мог ничего посоветовать. Билигин тем более. Оннуттан туох баарынан очолорго туох тоҕо этэ дии. Рынок кэмэ уже Советский Союз распался диэххэ диэн. Ону ити кыһыл уонна от күөх ыстаннаахпыт дии. Ону ким эрэ аҕалбыта, ханнык эрэ подругабыт, эдьиийбит подругата аҕалбыта. Ону ким эдьиийбит көрдөрөр буоллай. Вот, вот штаны принесли, ага, ылаҕыт да. Аа, давай, ага, туох бөҕөтүн мааматтан есть ыллаан игин диэбит курдук, ол ыстаанмытын атыыластыбыт, ол ыстаан билиҥээҥҥи дылы туох максима бөлөх фишката быһыылаах. Оттон манна халыҥ платформалар. А, ол онно мода, мода это де, онно доктор Алексей маҕаһыыны постоянно киирэн көрөр этибит, онно сыран сыран спустя некоторое время атыыласпыппыт дьэ. Онно оттон аха биһи кудрабыт игин тибээбит эмиэ толкуйданар этибит. Онно туох макияжка игин туох веки оҥорор этибит. Оччолорго бастакынан биһиги оҥордубут быһыылаах оннук макияж. Дьэ ол курдук Бүөккэ чөтүөр бу Максима бөлөҕү тэрийдиҥ, Дуораан бөлөҕү тэрийдиҥ. Сөп оттон уопсайынан оннук эрэ буолбакка саха эстрадатыгар оттон биири бэлитиэххэ наадалаах курдук ол курдук кини Дуораан рекорд студия тэрийбитэ хайдахтаах курдук сүҥкэн суолталаах этэй биһиги Сахабыт эстрадата сайдарыгар баһаста инне ким тугу этиэтэй? Тер Алексей Васильевичен саҕалаа. Аан бастаан ити олох звукозаписывающий диэн устар студия хуоҕа тэһэп аҕа хорун сылларга. Инне гынан биһи холура концерттерби киэнин бэйэбин магнитофоҥҥа устар этибит хэп. Онтон мунага канальник ити магнитофонна баар буолбуттара уонна балаана туохтарым аранжировкалары була синтезаторга наар оҥоруллар этэ. Онно ити Петя Корнилов иҥин хаамай аан бастаан хаҕалаабыт кини буолла. Дьиҥнээх таһымнаах аранжировка. Онтон ким Яков Александров буоллаҕа дии. Дьэ кини хахалартан аан бастаан ити устууну хаала тас каамҥаҥ иҥин устууну хаҕалаабыта. Онтон буоллаана дьэ ити бу Бүөккэ Бөтүрүөптээх киирбиттэрэ тугунан ити компьютерная запись кэҥин. Ити компьютерная запись киирии бэйэтэ туох этэ били аан бастакы компьютер усан хаҥа үөдүйдэ ди инньэ гына итиннэ кири улахан били таһымы өйү санааны бэлэмэ эрэйэр буоллаа ону то бүөккэлээҕи биһи уруккаттан туох диэн билэр этибит үрдэ интеллектуальнай үчүгэй туох ба өйдөөх ба уолаттар инньэ гына итиннэ түргэн байды киирбиттэр Отон ырыаһыттар бары дьэ уһуллан бардылар эйиэхэ дьиэҕэр кэлэннэр дьэ бу легендарнай дьиэҕин Строт уулуссаҕа баар дьиэҕин ырыаһыт барыта оттон кэлэн ааспыт буолуохтаах, кэлэн ыллаан туойан студияҕар. Онуттан мин истибитим Раиса Захарова бу кэнники уһулуутугар олох ырыалар барытын биир күн барытын ыллаан ааспыта диэн. Ким Раиса Яковлевна записьтаммыта. Ким уонна биир күн олох туох даҕаны дубле суох барытын устан кэбистибит. Кини оттон оннук ылды. Кини оннук ылды. Кини оннук ылды. Уонна ким доҕуһуолга Раиса Крылова. Раиса Крылова. То Раиса хатан сыһаллаба дете. Оннук ырыаттар баар. Хатан сыһаллаба кынчы. Ол иһин этэгил микрофон туруоран баран чэй иһэ олоробун. Бүттэ үчү батыгыллаады онтон хокку бадык аныгыс кырыан ыллык кайнарыйан баран дальше бара тураллар. Олох инне эти Соҕунар талаан дие. Бете этэгил маннык Оттон холобур бу эдэр ырыаһыттар игин төһө эрэйдииллэрий иһин оттон Араһаны араһаны буолааччы дьоҕолор этэргил туохха этэргил туох ырыат наһаа элбэх араһаны ырыат эмиэ элбэх туох тежик туох хороҕор кыдьык этэргил биир киһини биир ырыатын. Түөс чаа буолтаҕын киһи күмэй бүтүөр дылы. Хороҕор кэлэн буолан биир-икки дубун оҥордо даҕаны бу ырыа табылынна, бу ырыа мантан таххабат, бу ырыа толоруутугар барыта кэллэ диэн үчүгэй буолар. Онон ити этибин туохха студияҕа хороҕор хороҕор ырыатыга туох тарифпын почасовой гынарым дуоччаны быдан миэхэ Барыстаах буолсу. Оччотугар Арида ыксааннар үчүгдүк ыллыахтара буоллаа. Бэлэмнэнэн кэлэллэр. Бэлэмнэнэн бэлэмнэнэн кэлэр Хата бэлэмнэнэн кэлиэхтэрин. Хоро дьоннор Дылламра халларым хелер булла ди. Бэйэм мелодияннар дилер. Оннук эмиэ болу хепти. Банаттан же Дуоран бу рекорд студия бэлэмнээн таһаарбыт дьэ хомуурунньуктара кассеталара дьэ таххан бардылар. Сахалыы хаҥара радиоларга дьэ ырыа бөҕөтө олох хамаҕатык тахсан барда. Баһаалыста Анна Руслановна диэри эн барытын бу студия үлэтин хамнаһын дьэ илиигинэн тутан дьэ бар дьоҥҥор тириэрдибит киһи булан дьэ радио үлэһитэ баһаалыста. Мин бу Бүөккэлиин дьигинэн ити этэн аһарбыккыт курдук дьалхааннаах билигин дэнэр 90 сыллартан билсэбин, студенныыр сыллартан 14 корпуска утарыта хоско олорбуппут. Биһигиттэн арый аҕа курстар этэ. Уонна ити Дуораан бөлөҕү тэрийэннэр саамай дьэ олох били аатыра сураҕыра аҕай сылдьар кэмнэрэ этэ. Биһиги олох били маннык алларатта хантайан көрөр улахан сулустарбыт этэ. Онтон билсэн били кыралаан алтыһан диэбит курдук бииргэ спортзалга игин волейбол, баскетбол бииргэ дьарыктанан игин диэбит курдук. Онтон Бүөккэ ити үөрэҕин ситэ үөрэммэккэ барбыта быһыылаах. Ол кэнниттэн онто ити 98 сыллаахха Сахалыы Виктория тэриллиититтэн эмиэ саҥа дьэ көрсөммүт салгыы алтыһан диэбит курдук. Онно Сахалыы Виктория тэриллиитигэр бастакы редактор Лена Меркурьева, Алена Иванова эмиэ Бүөккэни кытта ол студент эрдэхтэн алтыһан доҕордуулар этэ. Инньэ гынан Бүөккэ биһиэхэ ол Доран студиятын туох баар фондатын, фонотекатын барытын радиобыт тэриллиитигэр олох буор-босхо барытын биэрбитэ наһаа үчүгэйдик. Уонна онтон сахалыы Виктория саҕаламмыта диэтэхпинэ арааһа улаханнык омуннаабатым буолуо дии саныыбын. Ото кырдьык оччолорго радио бастаан арылларыгар ырыа да аҕыйах буоллаҕа дии. Олох, олох тарбахха баттанар үс ту хас ту дискэлээх этибит. Бу Алексей Егоровтарын кэннэрэ. Уонна то барыта кассета буоллаҕа дии. Араас хаачыстыбалаах. Биллэн турар устуудьуйатыгар уһуллубут быдан хаачыстыбататын буолар этэ. Дэ күүтүү кэтэһии бөҕө буолабыт ону кэлэрин саҥа ырыа кэлэрин дии. Дьэ, бүөккэ бу ыллаабытын тухары сахан сирин кэрийдээн ахан дии гастролуна. Хин балачча олох идибатах улууһун диэн хин бар дуу? Тиксиигэ дьэлиппин. Тиксиигэ тиксэ иликкин. Тиксиигэ тиксэ иликпин уонна этэгылы хыдьыбата дэриэбинэм диэн хуоппала. Аҕа иһин батын кэлиэтэ. Оттон Туомит холобур туох түгэннэр бааллар дуу чече хоту иин улуустарга холобур суолга массыына холобур алдьанан хаалан дуу умуллан хаалан дуу туор ини күчүмэҕэйдэриин бааллар дуу тыл Отон арааханы буола гастрога диэн. Гастрога бу бииргэ дьон мына доҕотторум бааллар. Араата кинилэр чөйдүк кэпсииллэр буолуо. Сээбдьитигэр Антон. Дуораан бөлөххө Дуораан туһунан мин бастаан истэрбэр холобура 6-7 кылааска дьоммун истибитим Ньурбаҕа Эли диэн ферма бар. Ол онно били кини ырыата наһаа элбэхтик тыаһырата онно ыччаттар үлэлиир буоллаҕа дии эдьиийимиин. Ол онно истэммин сөбүлээммин бу Дуораан группа диэн баар эбит диэмин ону истэммин бу кэлин даже билсэн, даже гастроллаһан ыалга бииргэ түһэн бу Бүөккэ Бөтүрүөп курдук киһини кытта Онуттан 2002 сыллаах мин ыал буолан бараммын миэхэ предложение кэлбитэ Анатолий Федорович Бозиковтан Дуораан диэн гастрольнай бөлөх тэрийэммит хахайрын кэлиэххэйин диэнчэ. Онук тон ыҥырбыта тиийбитим кэпсэппиппит разу хас хана хассыныгар биһиэнэ барта инник разу бардыбыт ойом хонньуттан тон быһатардан илдьэ бардахтара дьэ тааттана сылдьыппыт хотунна сылдьыппыт Онтон Кэбээйин элбэх-элбэх иргэһдьиппит. Бу биһи биригээдэбитигэр Варя баар этэ, Шура баар этэ уонна Люба. Себебе ситуами түгэннэр бааллары дуһуоду. Гастролга толбах баалла. Дьон сэргэттэн ырыаһыттарга бары оттон үөрэ көтө отто кулуупка тиийэр буллахтарай. Оттон улахан дьону гынахтахына наһаа үчүгэй буолар. Онтон бэйэм бардыга, конечно, атыннык көсөллөр. Аны ол бүөккэ ханнатыгар олорсо дьэн киниттэн табуунугар олорсон диэбит курдук үчүгэй баайдык көссөллөр этэ, онон оннук жатаараллар этэ. Ити Антон эппитин курдук Бүөккэлиин 2002 сылтан хас сыл гастроллаабыппыт? 4-5 сыл сылдьыбыт налади. Аччаабыта. Просто өр сылдьыбыппыт, онно ол сылдьыбыт түгэннэрбин, кэмнэрбин наһаа ахтабын, наһаа астынабын, наһаа уопсайынан киэн туттабын маннык дьону кытары бииргэ сылдьыбыппыттан. Эмиэ Босиков ыҥырбыта. Аан бастаан Бүөккэлиин көрсүөр түгэммитин кэпсиэхпин баарым кыратык. Били Дуран студия арай миигин күтүөтүм илдьэ барда записьтана. Этигэн Аны хомус. тиийдим. Этигэн хомус хаана этэ. Аха этигэн хомусан били этигэн хомуска кыттыахтаахпын диэн били. Э кыттыахтаахпын диэн записьтана бараттаахпын диэн өрө хөрүйбүккүн диэрэй. Аны арай тиийдим. Ары би киһи били манна хадара мин хаһан даҕаны студия индиэҥҥэ дьарык буоллаам дьэ. Арай били мечтайдыыбын маны экран кэннигэр маны киһи турара буолуо туор микрофоннаах туола просто били омук хирин курдук санаатаам дии. Ары чааһына дьэ тиийдибит. Тиийбитим ары би киһи моста минник тиһи дьэрэр. Ан били Бүөккэ Петровчин звезда, то что ханны көрөлүкпүн живую. Оло били представляйдыбын дьэ били манан ыртык танна тахсан кэдэйин диэмин да. Киирдим ары кэтэһэбин кэтэһэбин киһим суох. Ханна бар били Бүөккэ Петровтер дьэ иккис этээстээх дьэ баар онтон түһүүм. Онтон мийдээн көрбүтүм ол моста минниктии дьэр киһим Бүөккэ эбитсэ. Ол памати көрөн кэбиспит миигин. Олох в жизни билбэтим. Били хадара хынаан ар харачкалаах, элэппэлээх, эҥ битуффати көрөҕүн ди. Олох оннук билбэтим. Жизнь по-простой эбит, аха. Наһаа оннук курдук били бэйэтэ майгыта эмиэ оннук, хэ? Били хадара мин холобур хаһан даҕаны бэйэтин дьон үрдүгэр иҥин урбаат, хаһан да били уопсайынан боростой баай киһи и в отношениях. Наһаа ол кэнниттэн уже убаастаан, бииргэ гастроллаан, Билигин даҕаны доҕордоһобут. Ити доҕордуулар диэн группалаахпыт. Билигин бэйэҕит буолбакка өссө билигин дьарыктыыр оҕолоргутун эмиэ. Мин оло просто бу бүөккэ студиятыгар сүүрбэттэн таха оҕону соһон кэлэбин сразу сразу кыырар диэбит курдук. Антону мен аҕырдым постоянно. Антон хаама үчүгэй устурар студиялар этер бааллар диһаныбын, ол иһин оҕолорбун. Антон Бөккелин кытта билсэрбэр мин Бөккени ол группаларын мин билбэт этим олох. Аан бастаан телевизорга көрбүтүм. Ити дэриэбинэ диэн клибын. Онон хаһан тэрэргээбитим сахалар маннык клип оҥороллор эбит диэн. Оннуттан Бөккө Бөтүрүөп киһи баарын билбитим. Ол кэнниттэн миигин эдэр саас хаһыаттар заданиялаан ыппыттара. Бөккеҕэ бараҥҥын интервьюта ол диэн. Ону ол саҕана Максималар иин олох звездалар биһиэхэ туохтан ырыктар. Онорой интервью барарбар НБК-ҕа ыҥырдылар. Оромно ханнык эрэ передачаҕа уһулла сылдьаллар этэ. Онно өйдөөн хаалбыппын олох оннук звездалар диэммин. Бу Максималар эмиэ бааллар этэ, Варялаах. Ол кэнниттэн онтон эдэр саас хаһыат нөҥүөмүн юнкор буолаам дии. Кинилэри кытта турнеҕа барбыппыт Бүлүү улуустарынан. Онно үчүгэйдик ыкса билсиппит бары. Ол кэнниттэн ата эмиэ ырыа игин записьтыр буолбуппут Бүккэни кытта. Сүрдээх үчүгэй доҕор, наһаа юмордаах, наһаа кругозордаах, наһаа өйдөөх, ыарахан кэмҥэ киниэхэ ханнык баар түгэҥҥэ киһи итэҕэйэр, эрэнэр киһитэ. Уонна ол кэнниттэн Дуораан диэн бэйэбит бөлөҕүнэн гастроллор буолбуппут. Бу Александр Алексеева, Антон Иванов, Анатолий Босиков уонна Бүөккэ буоламмыт. Ол кэнниттэн ол иннинэ бүтэссе Клим Федоров бөлөҕөр миигин ылбыт журналист быһыытынан, то журналист буолам да, студент буоллаам дии. Только телевизорга устан көрдөрөр этим, маннык артистар маннык гастроллар, иин диэн бартын дэриэбинэҕэ Сырдатааччы көрдөрөөччү. Аха, маннык гастрол диэн маннык, сцена кэннигэр инник, иин диэн бартын көрдөрөбүт. Онтон билигин бу бүтэһик туохпут доҕордуулар диэн, эмиэ бэйэбит гастроллааппыт соторутаата Усалдаҥҥа. Александр Алексеев Бөккө Бөтүрүөп Лэгэнтэй өнөмүн буолан. Онно биир саамай өйдөөн хаалбыт гастрол түгэнин кэпсиэхпин баарабын. Наһаа көрүдьүөс диэбэккин гынан баран кэнники таһынаатахха көрүдьүөс курдук. Кэбээйи улууһугар сылдьыппыт. Ону Сииттэ диэн наһаа түгэх дэриэбинэ баар. Ону биһиги гастролбут уже бүттэ, ол иһин саамай бүтэһик дэриэбинэҕэ дьэ үөрэн-көтөн тиийдибит. Суоллара олох суох эбит онно. Ону чэ бүтэһик кэнсиэри биэрэн баран түргэнник куоракка барах баран наһаа ыксыыбыт. Ону бөлөхпүт салайааччыта Клим, өссө баар этилэр Аскалон Павлов, Саина, Бүөккэ Бөтүрүөп, Павел Семенов, аха, уонна мин. Аны кинилэр кэнсиэртилэр мин устабын. Онтон ыксааммыт быһылы бараары гынабыт куоракка бүтэн бараммыт. Ону бу дэриэбинэ олохтоохторо итинэн бараман ити суол куһаҕан, быраҕыллыбыт суол олох бараман дииллэр. Ону биһиги оттон дьиэбитигэр бара барыахпытын баҕарабыт. Уһун гастрол бүттэ. Ыллыбыт даҕаны быһылы бардыбыт, истибэтибит дьон саҥатын. Түүн этэ. Аны түүн арай утуйа аттахпына массыына иһигэр. Ара хаһыы бөҕөтө сайына хаһыыр. Уһуктубутум арай массыынабыт эргийэн эрэр. Туохтан үрдүк суолтан төкүнүйэн түспүт уазикпыт. Оло өлө хыспыккыт. Оло өлө хыстыбыт. Массыынабыт өстүгүлэтиэн барта дьанан хаалбыта сиргэ кэлэн түстэ. Манан илии бөҕөтө, атах тоҥолох тобук бөҕөтө. Ынырык элбэх айкайдаахпыт, инструменнаахпыт, аппаратуралаахпыт. Ага, көстүүм бөҕөтө. Бу хада түмүктэннэ. Ону мин били телевизорга көрөбүн ди маннык массыына үһэттэн түстаҕына хайаан да эстэр ди. Ону хаан эстэрин күүтэбин санаабар. Оттон хатара олох куттамматым баара блин оҕом уруу миин суох буолан да. Хаан эстэрий да эстер дуһуох туча. Эстер да олаана хата чүөба компания өлөннөрөбүн диэн. Бары сулустары кытта Бары сулустары кытта, ха. Таһанаабар бартан ургулахан сулустар. Атонук сулуга. Оттон кэнники бу дьоннор күлэллэрин. Тоҕон не диигинэн буча Асколон Павлов өлбүт дьахтар, Бөкө Бөтөрөп өлбүт дьахтар, Сайын өлбүт дьахтар, бир ханнык кыргыз өлбүт дьахтар. Тин билбэккин хаалар. Билбэккин дии. Афеда туох этим бес сана болуйу. Туох хилгы кигайыр буллайы. Оҕон оттор асыды бастыгы туран ди. Оҕон оттор да аан телелле түһэр. Массыына туохта тыһаабат э. Аны гастролу жебдин билбэт буллайы. Үтэн үлэ үлэ ба үтэн анарылла түһэр. Осколон киирэн келер, сайыны киирэн келер. Бэһэмне Килин Петров кай уччу уччу же уота чайдаах отту дьин. Бары концертный костюмнахтар оны. Киһи хардаҕан хардаҕан тутан моҕолдо баҕайы Учу буолан онто хардаҕан ура астына коску кирен дьоннорун уһунаттырыы. Нахаддары боллун була туохтары көһүннүлэр. Ол аҕынааҕы эстрада сулустарын полный состава концертный костюмнах тайга быһыгар киирэн кэллээчи. Үтээҥҥэ. Үтээҥҥэ. Дьэ түгэнэбит. Баһалста Уля эн бүөккелин алтыһыың туһунан кини эмиэ айар үлэтин биир сүгүрээччитэ буолаҕын онон баһалста. Мен бүөккени тоҕуһунус сылларга аамастан көрбүтүм. Табыкка барып аҕабын кытары хэтэмэ жарбалаан Табыкка жарбыта кып-кырабын хаҥа ыллыы хатыы хиджабын иҥин табыкка дьыбарда онно биле полтинника буолбута. Табык ынныр элбэх киһи арай киирэн кэлин хабыс хараҥа уонна маннык сыанаҕа булаана биир ырыаһыт турар. Онно качыкалаах, бейсболкалаах уонна капюшоннаах. Уонна курус ырыаны ыллыырар. Папа хеттиһэн барама маннык олохол төбөр хатынан хаалбыт. Онтон папа булаана биле туох була аныгы музыкаҕа туох оҕусыһаннаах. Онтон просто оҕус аха индиэн хас Онтон арай айтар бырын иһитэрэ чөй да индиэн Ох, испер хөбүлүүм була, дьабыт тал гынан бар Мөҕүллэн диэмин, короче, туох тиийэн. Ох тиийэн. Эс хайтах, үчү бәрэ бытта диэтэ папам сэ. Антон аа диэн. Онтон буолана кассетатын албыта, дэриэбинэ кассетаны. Дьэ, ону мин дьиэбэр кэнсиэрдэри турарым. Ийэлээх аҕабар көрдөрөбүн, под приказным тоном көрдөрөбүн, хайаан да хаһаҕалты бүтэ концертин көрүөхтээхтэр, онно бырааппын эбэһээт онно кучуйабын. Быраатым үстээх үстээх да түөттээх да аха. Киниэхэ эмиэ төкөнө качка буолбутум. Капюшон кэтэрдибитим, дэриэбинэни ыллыырса. Ытата-тутам дэриэбинэни үөрэппитим. Оннук хаацкалар им бааллар этэ, осынан наһаа хөбүлээн истэр этим альбома вообще халанаттан бүтүөр дылы наизусть билэбин. Ол кэнниттэн вайралаах альбомнары тахсыбыта дии, Максима. Этиме ити устунан туох болар дии, маннык ырыаһыт альбом таһардаҕына, эбэтэр маннык көннөрү ырыалар хомуурунньуктара буолар, эбэтэр олох иэйиилээх баай альбом буолан тахсар хороҕор. Ону ити икки альбом наһаа иэйиилээх альбомнар үһү. Онно билиҥҥээҥҥэ дылы истэ-истэбин наһаа сөбүлүүбүн уонна хайдах эрэ били оҕо сааһым биһигин ырыалара диэн курдук хаалан хаалбыттар. Ол иһин наһаа үөрэ, наһаа бэйэбэр чугастык сананан истэбин. Оттон бэйэҥ туоххун хомуурунньукун эмиэ дуораҥҥа уһултарбытын Ата ол хаҥана мечтаан бузаайбыт арай били тохтеханык тырышмасынан үчүгэй тохтаахтар маннык Дуораан диэн позывнойдаахтар логотипта онно үчүгэй били оннук низкая колханан Доран рекорд студия аныгара алыптаах игитеңер э халыыры Халыыры эстик па позывнойдаахтар яннык ол кыркырын сырар этим биир эмэт хомуурунньукка миигин киллэрэллэрэ буоллар антон биир киирбитэ ханнык эрэ Доран пятин хомуурунньук ол хаҕана хомуурунньук таһаарар дигитти Доран пятин хомуурунньукка киирбиттэн хаа үөрбүтүм ол антон бастакы альбомум бэйэм баҕаһанаам туолуутун курдук бүөккэ студиятар тахсыбыта. Уонна түҥ бүгүҥҥээҥҥэ дылы бүөккэ ырыаларын наһаа сөбүлээн истэбин. Хаха ырыһыттарыттан биир кумирым буолар. Сөбүлэртэн Игорь Егоров туй кэпсиэҕэй. Мин бастаан аан бастаан бу Бөккө Бөтөрөбү ыралартан истэн билбитим. Бу ырыаны ханна истибитин диир буоллахха мин эмиэ бит уулэтэрин курдук бу баар курдук өйдүүбүн бу Жигули массыынанан эргэ Жигули массыынанан кыһын ойуур устун Өҥөлдьө диэн Ньурбатыттан Ньурбаҕа айаннаан иһэммин бу бу кассетаны үстэ түөттэ маннык истибитим. Ону истэн бараммын наһаа үлээбитим уонна бу ырыаларым мин убайдарым сайын уһа массыына оҥороллоругар оттуу дьаннар оттуу баран иһэн кэлэн иһэн истэн тахааччылар. Онно истэммин бу ырыалар эми наизусть билэн истэр сылдьар ырыалар эми ол иһин бу куоракка кэлэммин бу үөрэххэ туттарсар бар уонна бу бэйэм ырыабын саҕалыырбар Бүөккэ Бөтүрүөптэн ким буоларын ханнык группалаабытын ханнык ырыалары ыллыын бартын билэр этим уже. Ол иһин холор билсэрбэр студияда кэлэрбэр уже ханнык киһи минин турарын билэр этим. Вот, оннотон элбэхтик гастролааппыт баччааҥҥы дылы бу холор буквально бу кыһын ааспыт кыһын эмиэ гастролааппыт. Ону хайдах курдук кинини дьон көстөрүн курдук кинини бу дьон ылынарын, кини ырыаларын хайдах курдук зал барыта хаалыныттан бүтүөр дылы тэҥҥэ ыллаһарын бу ол этэр киһи киһи бу ырыаһыт бу ырыаһыт быһыытынан киһи быһыытынан уонна кини үлэтэ дьоҥҥо сыаналанар уонна бу дьон кини ырыаларын олох ылынар диэн. Оны мен ханабар бүөккэ наһаа аҕыйахтык гастроллуур диһаныбын. Онно аҕыйахтык ыллыыр диһаныбын быһыанаҕа. Тик үлэтэ элбэх кини гастроллуур уонна сыанаҕалаан таххар корпоративтарга сылдьар бириэмэтэ суох кини. Потому что хас биирдии артыыс бу күн аайы бүөккэҕэ кэлэн хаһан ырыабын устаан диэн төлөпүөнэ хайдыр дылы хасыттан үлэлиир. Аны уоллаана кини бу үлэлиир кэмигэр өр сылларга элбэх баан бу альбомнары да таһаарбыта, дьоннор альбомнарын эмиэ таһаарбыта элбэх кырыһыт. Никааҕын көрдөххө миһан артын сүүсчэкэ буолары буолар аата дии. Оны миһан артын хас ырыаны бу студия уһулуутун ахтахха миһан артын саамай элбэх ырыа уһулуута манна болу. Бүккэҕэ бар эмэтэ инникөттөр итүлэҕин алгыы. Эрдэни суна самое главное бэйэн кэнниттэн хаалларар киһи үөрдиэххэ наада. Ну, истээн ырыа элбэх багажы дьадьаан холура. Ону тон үөрэнээччи наада дии. Олоҕуҥ ортотугар кэллиҥ, онуттан ким эрэ үөрэтэриҥ буолар, кыдьык наһаа үчүгэй буолуо ити сейчас Дьэ, үчүгэй доҕоттор. Билина кэпсээбит ити барыта доҕотторун бары ааннарын таппа дьиэҕэр улахан да улахан эһэ курдук ыт баар этэ. Ол ытын хан бар да. Ну, дойдулаабыты. Э, дойдулаабыты да. Мин биирдэ кэлдьиттарын ол ыкка ытыттара сыһаммын олох. Ону мин ыйытабын ити. Хаһаайыныны ытыран барбыта. Элбэх артыыстарынан хайытпыты булуохтааты. Онно хороҕор таһырдьа Аата ким диэн этэ? Казбек диэн. Дьоннор таһырдьа куоласын уста турдахпына таһырдьа үрэн туох Мэһэйдии. Мэһэйдии буолла дии. Хороҕор чуҥпу отырыга ыппыт куола кытта кириэти иһэр этэ. Оннук тоҕо Мин X-Up группаттан били хабаллыбытын кэнтэн диэххэ дуу. Муну тэнэ артахпына дуораан бөлөхө киирэн бараммын бу бүөккэ бүөккэттэн көҥүллэтэн тураммын оҕо сылдьан диэнэрин ыллаабытым. Бу ырыаттан, конечно, миэхэ элбэҕи биэрбитэ. Онтон саамай сөбүлүүр ырыам этэ бу. Хахалыыр ырыата. Холобура дьонтон ыйыталлар диэн. Хаамай сөбүлүүр ырыаҥ ханныый диэн. Аны мин холобура бүөккэ Бөтүрүөп оҕо сылдьан диэн ырыата диэн тип. Хайдах оҕолонор этэй? Оҕо сылдьан сөбүлүүрүм мин, туолбат баҕа санааларбын. Охтон элбэҕи эрэйэн, күөх халлааннаах күндү саныырым. Бірге. Бастакы тапталтан хомойон, аны мин сүрэҕим муурда. Нарын сырдык сибэкки, мин атаҕым анныгар тостуом. Билин маннык буряны лаатахпына хадара бөккө бүтэр кудаһанан быһылаах сразу бастакы тылларыттан уже таһанан кирен бараллар. Оны хадара бүйхөнүм чугаһаабыт ту жиһаны. Кэтиктээхти сүөри. Сээдьэрэ маныттан бөккө бүтүрүп бу быйылгы төрөөбүт күнүн сэргэ оттон доҕоттор. Уопсайынан кини төрөөбүт күнэ сыл ахсын билитинээччи. биһиэ холобур дьэ бу Үс бырааһынньык Радиоҕа эбэтэ телевидение үлэлиир диэн биир бүгүн бүөккэ төрөөбүт күнэ диэн. Хэп тону дьэ. Манна хыдьыбыт дьон элбэх буолтаах. Хыдьыбыттан элбэхтэр, во-первых, буолана мин бастаан кыратык этэн артистарга хаҥа дьыл диэн в основном главный үлэ да күнүһө үлэ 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 хүрбэһиччи жылаттан хагалаан күнәйлы жаан оны били хаҥа жылга хынньан хатыгын ну хадара хаҥа жылга хынньан ана үлин бие хаҥа жылбыт хадара бие көтөрөбү күнүгэр мусту болар онон хылай хылай хадара бир бырааһынньыгы постоянно өйдөөн хаалар Оны анал күн Хотор-хотор диэн кэлэр курдук. Хотор-хотор. Эмиэ мусту, эмиэ бары артыста мусту күннэр олаты бүө көтөрөбүт күнү. Онна ханныктааны төрөбүт күнгө онно элбэхтик мустуоппут, элбэхки уонна бэһилэйдик сылайы хаҥа жыл курдук күндү бырааһынньыкпыт бүө көтөрөбүт күнү. Саха ырыаһыттарын, артыыстарын түмээччи Чэ Бүөккэ Петрович. Музыкаҕа доҕуһуолунан ураты иэйии буллаҕайы. Манна туһунан кыратык чэ тыыннаах музыка итиэннэ Тумус Мэхээлэ туһунан туга этиэҥ этэй? Тыыннаах музыка диэн хаһан барар аатын тыыннаах буолла дии. Тыыннаах музыкаҕа бары ыллыахпытын ыллыахпытын үрдээн баҕарабыт, баҕарыахпыт даҕаны баҕарса туруохпут буолла дии. Онон туохха ити кылы миэхэ туох олох табыллынным диэн бу дапсы бөлөх үлэлиир кэмигэр мин эмэ ыллыы сылдьар буоламмын кинини кытта алтыһаммын бииргэ үлэлээппиттэн үрдээн үөрэбин. Уонна хаттан халка үлэлиэхпит диэхинибин. Уонна инне улахан баай оруоллаах Тумус Мэхээлэ бар. Тумус Мэхээлэ Аха музыкатын таптааччылар бары билэллэрэ буолуо кини үөһээ бүлүүттэн төрүттээх кэнтиктэн сылдьар киһи манна кэлэн бу Дьокуускай куоракка кэлэн дапсы бөлөҕө кытта үрдээхтик күүскэ үлэлээн уолаттарга этэргэ дылы бу саха музыканнара туох элбэх киһиэхэ музыкаҕа этэргэ дылы маннык аатыктан арыйда диэхпин баҕар мин иттэхпинэ мин көрдөхпүнэ оннук курдук отон мин кытта элбэх киһи билиэҕэ ити буоллаҕына туспа эмиэ бэйэтэ айылҕалаах туспа көрүүлээх киһи Тумус Михайло ити киһиттэн үрдээх элбэҕи үөрэнним үрдээх элбэҕи биллим ону буоллаҕына Ити дапсылар Тумус Михайлович кытта миэннээх уһуннук алтыһаннар элбэх ырыаны оҥороннор элбэх түллэһэ дьон буолахтара дии. Иннигинэн бу уолаттар үрдээҕин хайдыбыттар бу туох музыкальный мышление диэн баар баттаҕа музыка түр өй-санаа түөр уонна ол сен бу музыканы ойоҕостон көрүүттэн көрүүттэн үрдээҕин хайдыбыттар иннигинэн кини кытта үлэлиир үрдээҕин хаһан бары интэриэһинэй миэхэ уонна хаһан кэнсиэр буоларын кэтэһэ турабын. Тыыннаах кэнсиэр буолла да кинилэри кытта үүрэн таххан ыллыахпын баҕарыам да баҕара да туруом. Оту холобур бии кэнсиэргэ Тумус Михайло кэнсиэргэ эрэн кини күн суруга диэн этин сүрдэ иэйиилээх эрэн ылаабыккын дии. Ити Тумус Михайло туох кинигэлэрдээх, онтон биир Харыл тыына диэн кинигэ баҕалаата Тумус Михайло бу кинигэтэ ол онно бар хоһоонугар ылламмыт матыып матыып оҥорбутум уонна ити Исээн матыыбын оччоҕуна. Уонна дапсылары кытта маннык доҕуһуол оҥороммут үрдээх туох табыллыбыт баҕай ырыа диэн аабытым. Туохха маннык музыка өттүнэн, доҕуһуол өттүнэн ити барыта туох этэ дапсы уонна Тумус Михайлович туохтара дайыылара бол оруоллара. Аргыйдык арыйан Күнүстэн киэһэҕэ диэрити Күннээҕи олоҕу эргитэн Күн көмүс суругун суруйар Чэ, онуттан Бүөккэ Бөтүрүөп бу олоҕун орто мурҕаныр кэлэн олороҥун диэри биһиэхэ этэр уопсайынан дьэ олох суолтата диэн туох эбитий бу эн дэриэбинэ буола диэн аатын уопсайынан дэриэбинэҕэ талыһыы күүһүрэр дуһуллата тыа иһиригэр уопсайынан олох саха киһитэ философиятын биһиэхэ этэрэ Саха философиятын мин этэргили кыайан төрүттүк кыамуох ээ. Олорон кэлэр кэлбит олохпор этэргили туора маннык опыт баар ээ. Уонна буола туох диэмэтэ бэйэм өттүбүттэн мин бэйэм тугу саныырбын кэпсии буоллаам дии. Туох ханна баҕарар киһи туохха этэргили саардамматтан дальше халкы хаардахына баар хайыаҕым. Дэриэбинэҕэ бара сатыам, һэ? Улаханнык түһээрин аппан барарым буолуо. Билим булан эргил манна бүлүгэр табаарыстарым бааллар, бүлүгэр үлэ бөҕөтө баар, бүлүгэр туохха хаҥа дьону кытта билсэбин, хаҥа арыалар бөҕөтө аххаллар. Ол иһин пока Майаҕаска баран олохсуйар туох ханаа суох эмиэхэ. Бу манна эдэргил Дьокуускайга пока үлэлии сылдьабын дии. Оттон оннук балаһыанньа бар. Уонна буоллаҕына туох эдэргил туох Ханнык баҕарар киһиэхэ маннык кинини киниэхэ наадыйар сирдэригэр, кинини этэргэ дылы ахтар сирдэригэр онно этэргэ дылы онно туга буолуон сөп. Кини эйгэтэ онно буолуон сөп дии. Холобура, куорат киһитэ курдук бэйэбин сыаналаабаппын. Биир төрдүм тыаҕа дэриэбинэҕэ буоллааччы. Онон дэриэбинэ иһин бүтүөбүтүөр баар. Бүгүн биһи студиятыгар ыалдьыттаабыккар барҕа махталбытын тириэрдэбит бары. Өссө даҕаны эйиэхэ айымньылаах үлэни, биһи эйигин сүрдээн ытыктаан, сүрдээн сөбүлээн, бары манна ыҥырдыбыт уонна оттон көрөөччүлэрбит бу көрсүһүүттэн сүрдээҕин үөрбүт буолуохтаахтар дии саныыбыт. Эйиэхэ өссө төгүл бу өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн эҕэрдэлээн тураммыт, өссө бэйэбит бу сэмэй бэлэхпитин туттарыахпытын баҕарабыт. Ол курдук, дьэ биһиги ис сүрэхтэн биэрии доҕотторо Чороҥ 121 үйэ. Аха. Эйиэхэ дьэ бу элбэх доҕоттордоох киһигин, бары билэбит, эн дьиэҥ хаһан да аана хабыллыбат. Онон дьэ доҕотторгун бу сахалыы иһиккэ көрсөҥҥүн дьэ Ирэ-хоро кэпсэтэргитигэр баҕарабыт, сөп доҕор. Эҕэрдэ буолуохтун. Сөп. Дьэ барҕа махтал буолуохтун. Эйиэхэ махтал барыгытыгар. Сөп. Уонна күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ студиябытыгар Бүөккэ Бөтүрүөп ыалдьыттаата. Биһи кинини төрөөбүт күнүн эҕэрдэлээтибит. Оттон бүгүҥҥү биэриибитин биһиги кини дьэ бу иитиллээччитэ, кини истиҥ доҕоро Варя Максима ырыатынан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Оттон күндү көрөөччүлэрбитин эһигини кэлэр биэриигэ ис сүрэхтэн кэтэһэ хаалабыт. Көрсүөххэ диэри.